The Gospel of John in Blackfoot, Chapter 7, Verse 1. Uki, kenika uma Jesus, ita powau kao mim Galilee. Matachsi takio machita pasi o mim Judea. Tako mixi istu tutamap six Jews. Iksika kimayeks, machsi niyiseks. Ki kenyae ayakutsi o mixi Jews o domachsiksisti kum suawest. Jesus ositani kumhpapi spiksi. Stamumata put Judea. Animae umixis kiteskini maatseiks akutsits kakaitapi inimiks kipikanistisist. Ikkam steiniki kaksaataasi. Kidakhut saitanistutsispiava ositunnatsitapihpi. Aamusti kitauanistutsispiava. Kien uhkai kidakhuttaista matsajama tappiva, kanistapspi. Anjai aaniaiks umhva piispiks. O stuauai o nukat savaakumaituukeiks. Kiva utkpa piimhpiaiks. Verse 6. Itanistsivaiks. Madumoutstsiv, ni zidakanistsihpi, ni dajakanistutsihpi. Kistuava, kideskisohkuuttanistutsihpuava, kidajakanistutsihpuavaist. Utapiisin, kimadakkuutsikain muukuava, kistuava. Kinistua, ni zinu kaikain muukiava, teka ni teskisovannistajava, ikuukaapiva, manistapaspiava. Kistuava, stamovatsitapuuk, umi, otsitohkanapsatuhpiava, omaksiksistikui. Nistua ni madakita puh vannuk. Matu meitouts ziua ni zidakita puhpi. Anjai anstziuaiksi. Ki kiomiks koukkiaiks ei tapujaiks Jerusalem umiksi omhpapiispiks ma Jesus. Ustui sutamitsikki tapuauhka umim Galilee. Ki kiannjai Jesus ustui manuhkatsitapu Jerusalem. Näisi miita puuai, ni taksoh kutsinuhpi. Verse 11. Uki, umiksi istu tutamapsiks Jews, itapassamiawa Jesus, umim otsitohkanapsa tuhpiawa umhksiksisikuji. Ani, tsmahtahki tapaita piuhtoutsiksi. Ki umiksi matapiks, anniks uki, itaisi miipujiau. Anniksi aaniau. Aksuka pita piu ma Jesus. Kinniksi aaniau. Sa kimatumanis puaua. Stamika kaiksista pipiua numa matapii. Kimiksi matapiks matutsitsi puji mi Jesus otsitakaita piisi. Ikumastunnujia umiksi istu tutamapsiks Jews. Makitsi tohtujissau. Verse 14. Ki kiehtatsik juukstuhsi ja mustsi omhksiksisi kuisi, oma Jesus itse tappuu omi omhkitavat simuiskoupi. Ki sutamskini matstuhki. Ki omiksi istu tutamapsiks Jews, ikripisatsimmi jaua Jesus, ani jaua. Ha, matskini matsau oma ninau. Tahta ahkanistohkutskini maatstuhki uhtaa anni. Jesus otamanisti vaiks. Ni maatuhteskini maatstuhkipa ni stoa ni ksimstaanist. Nahka apistu tuki uhka ni tuutskukka. Anhko kumuh tuutstihpiava ni tskini maatstuhksist. Omaa tappi ikamsk skatsimasi. Mahkanistutsisi aapistutuki otsi tihtani. Anhkaji akutukuskinim, nitskinimatstuksini. Akitskinim ikkamuhtuutsisi aapistutukiva kiaja nistoa niksimstani. Umiksi kakaskinimatstukatumiks otavatsiksimstani vaest kakstajava akspimhsau. Kinohkiitsi nistoa. Numhtapautakipi. Numhtapautaki
Akspimhsi nakni dutskuk. Kjanskaji ki daktutski nishpuawa zigamu tapsi ki nimatayu mokspa. Verse 19. Oki sutamani uma Jesus. Moses kitkukuawa natu oka kisimani ki matitsi kistuawa akkanisitsimi natu oka kisimani ki makayi ka ki maksuayi. Kaksi niksuaji nistu. Kimatruteissa puhpuava natu ukaksimani. So tamani jau. Akitsip ma kaapatusi ki jipsistumate kahkawannikki anni kahkanesteipuisi. Majitsip ahkaji kaakimai kaksi niissi. Oki, so tamani oma Jesus. Aamuhk ni tukskaisk. Ni piikanistisinsk, kumhtuk näipisa tsiittak puawa, ni titanistu tsissi issi kupiiksistikui. Oki, ki tsiikakutu muu kuawa Moses kahkatu apsks kah suoji kuku suovaiks. O tsista pahsiks annikskai ima tapaatum muhka na tuisks kaksini. Ki ustui nuhkatsi tsista panissio Otsista pahkua juussukusiks. Mahkuh kattanistsi. Kianuhkaji kistuava kidakitatu apskskavajawa kukusuavaiks anisuunisawa imaksi kupiksistikusi. Kistuava kidakanistu tsihpuava aamuk imaksi kupiksistikusi kakutsiteissa puhsuaji Moses otu kakistimaani. Kianuhk Kidakhut sauhtsaiksiksi nuki puawa, ni tsitkuttu tuoksi ju mahka ninauhk, umi issi kupiksistikui. Ki maatai supu jaapsks kaatsih puawa, kannes temmuki puawa. Kidakhut tukamutsks kaatsih puawa, annih taanistu tsihpik. Chapter 7, verse 25. Kianniaje, anniksaje, istitapii, umi Jerusalem, aniawa. Ach, Jesus, anniskoknai, otsitsihtatuh puawaisk, maksi nitrsawaji, umiksi kitatua pinnai minnuniksi. Saatsik, ustuji itäipuji otsitakaita pihpi, ki osutamsaisi kaatsuk, kitatua pinnai minnuniksi. Ikannistinatsiwa, Anni eksimsta tsiava Jesus utsita pamsaji apstu tukio umhtak huikispisk ajaksika mutsipio kiisk. Iskenip, madanist eksimsta uvaiksau. Kistunnuna inoksiskenipa umim umhtu tukpim Jesus. Ki apstu tukio nisk umhtak huikispisk madakit tsiip ahkskenimi umhtu tukpiaji. Kianskaje istskrinip Jesus madakkuttamiu. Verse 28. O kianjaje Jesus sutamitsipim umi omhkitavatsimuiskoppi. Aistruksitsipsatsi umiksi uteskini maatseiks, manistaaksu kaapuhtuihpiaiks. Aaniua, oki, kannistiksim stahpuaua. Kakskinuki puawa, ki numhtu tuhpi. Ki tsipkhtsiiksim stah puawa. Ki taukamu tanistuh puawa iits tsihp ni tsipuhsapskuki. Anhkaji numhtu tu. Ni matawattais tuhp, ustui ni tsipuhsapskuk. Ki kistuawa, ki matskinuawa avatsiks. Ni stua nitskinuawa. Taka ustui numhtuuttu, kiini tuutskuuk. Verse 30. Oki, annia ei eitstih, o tessaak sinnuki, mahkituhtui piissi. Ki inauksoumi tautsiwa itaaksi nituhpi. Katsa eitstip, o tse kihtuuki. So tamita kaitapi i maitujiks Jesus. Anni jawa utskaka uhsi utsipisataista matstruksist. Akkutuutsknihp utamsai apistutukiwan nisk utakkuikihpisk. Chapter 7, verse 32.
kenjai niitsi simmiaua niiaua umiksima tapiks. Usutamuhtuukuaua amiksei pharisees. Kiumiksi ninna tujapiikueks. Itu matskujiaua umiksi otsinnakiikua muoweks. Anstiaueks. Matujinnuk Jesus. Kenjai Jesus sutamanistiva umi otapiisini. Okei. Kitakatsinaksi samhpukassimhpuaua. Kennika taksutam skitapuu nahkani tuutskukk. Kennik ei skituutuinikin nahkani tuutskukk. Kitakit siikapsamukki puaua. Kiki madakkuunukki puaua. Kiumiim ni tajaki toupihpim. Ki madakkuutsi tuhpuaua. Verse 35. Ukiu miksi stututamapsiks Jews, sutamumatapuhtsi pujiaua Jesus, aniaua, tsmahtahkiksim statumhta mahkitapuhsi. Tsmahtahkit sohkutkunu auhta kistunnun. Ahkikkamiksim stawa mahkitapuhsi, mahkitupukapsimhsi, o miksi Jews, ajista pipia popiks, nohkitskshahkuis. Kikkaa meiksim stoa, mahkitskini maatsaksi, a miksi sai paitapi katanistapsiks Jews, i taupiks o mistska nuhkitskakkuist, saa matkuttanistsiu, tahtakkanistapuani uhta, o taanissi, kidaki ikapsamuki puaua, kiki madakkuunuki puaua, kiumiim ni tajaki taupihpim, ki madakkuutsituttu puaua. Oki kennika keis tseeksistiku, umiska umhksiksistikuist. Anishka iksistikui istukanau tutama piu. Kennauk ma Jesus i taipujiu. Sutam sestu. Ito tuskskanniu ohki mahkitsupuja panissi manistspiai muskanatu uuttakisk. Aniwa. Oki. Itsi. Kistoawa, kitsitutuisaps puawa, anni kiteinak puawa. Stamumaitukik, kitakumiksistsimh puawa. Nitrkanaumaitukiks, aktuutsikimskawa ohki, ihtani paita piopi. Akanistrtuutsikimskawa miksi aumaitakiks, anni a siitrtai. Anjei niitsit sinneipi omistina tuisinaksist. Oma Jeesus utanissi ohki, niitä pannioa natu uuttaki. Niitä pannioa aumaittakiks agitrkutajaua natu uuttaki. Nihk utsitannistohpik, madumohkutaueks aumaittakiks natu uuttaki. Madumi tuine, tika Jeesus, Matumaina jatsaavat. Chapter 7, verse 40. Oki, umiksi matapiks, najohtujiks Jesus, sutamani jau. Oma Jesus, ahki taapamio nahk avatu jiipuji, ahk ajohkua, ahk mahkutuksi. Kin niksi stikiks anni jau. Anniskouk näi aapistutuki, anniskumptak kui kihpisk. Kin niksi mat stikiks anni jau. Sa ustuistu tuo Galilee, apstutukiva niskumhtak kuikispisk, madaktu tuine Galilee. Na tui sinaksin itanasiva, utaksista pahkussu kuusimok, anahkis kuhtsik istipki ninauhka Davidak, ki akitsitapio Bethlehem, utakaitapiskum anahka David. Kenjäjei niitä jakitsiksim stajaua miksima tapiks. Naua jakitsiksim statsijaua Jesus. Kien niksi ikstajaua maksin saavaji. Kien inokseitsip maksikihtuuki. Chapter 7, verse 45. Uki annika umiksi iinnakikueks sutamitsku tujaua umiksi nina tujapikueks ki pharisees. Otsitanikkuaueks, tska kumptsou tsiipiauaua Jesus. Itaniaua, numptsa innannan,
manis teskņumāts tukipi. Matumai kākīt stīp, matapi, anni ahkanis cīpuji. Osotamani kuālu miksi ferisis, ki katau katsi pcīpio kuāua. Ki cinnai minnūniks mācīt stīp aumaituji. Nis tunnan dan stapspinnani ferisis mācīt stīp aumaituji. O miksi ūki āpita pīksi, anniks ūki aumaitujīksi. Tā kā ūki āpita pīksi, mātūcista pīcim jau natu ūkākisi mani, umhcīkai sa temmu kuāua niskāpistu tūkīsk. Anjai āni o miksi ferisis, anjai nīt sīnānis cījaua, o miksi ūki āpita pīksi īmaitujīks Jesus. Verse 50. Ki kiannika umahka Nikodemusk, anhko ki ikauksisa vaat siwa Jesus. Oustui anniks koki niksisk Pharisees. So tamanis siwa umiksi noh katru Pharisees, ki miksi nina tujapi koeksi. Ki itana siwa kito kaksi mannuni, akkut sou kaksi matawa umama tappiu, sau majuhtuhki on uhkan staja kukan ihpi, au tuipuisi, akutitskinisi otanistihpi. Ki oma Nikodemus osutami nikka nikkaiks, maksai puis kutumuhsi Jesus, anisti auaji, ki dahut tii kuks tuhpi umistsi na tuisinaksist, ki dahutut kuskniip, ot sajitsisi, Awatuji puji, akhtu tuji Galilee, anima ishtu tu nak Jesus. Ki tsiganiste puji anukkanni, ki nukkatu tuhpi Galilee. Ki anima ye itukana wakkai matapiks,